Alex Marquez marah pada diri sendiri setelah gagal podium di Silverstone. Alex Marquez sebenarnya sudah sangat dekat dengan podium di Grand Prix Inggris. Namun satu kesalahan kecil justru membuat peluang besar itu menghilang begitu saja. Pembalap BK8 Gresini Racing MotoGP ini bahkan mengaku sangat marah kepada dirinya sendiri. Apa yang sebenarnya terjadi? Mengapa Alex Marquez begitu menyesal setelah balapan? Dan seberapa besar kesalahan tersebut memengaruhi hasil akhirnya di Silverstone? Inilah kabar terbaru MotoGP yang wajib kalian simak sampai akhir. Isi berita: Grand Prix Inggris di sirkuit Silverstone menjadi salah satu balapan yang sebenarnya memberikan peluang besar bagi Alex Marquez. Sejak awal akhir pekan, performa Alex sudah cukup menjanjikan. Bahkan pada sesi latihan bebas pertama, Alex Marquez sempat menjadi pembalap tercepat dan menunjukkan bahwa motor Ducati miliknya memiliki kecepatan yang sangat kompetitif di Silverstone. Pada balapan utama, Alex juga mampu menjaga kecepatannya dan perlahan naik ke posisi depan. Situasi kemudian semakin menarik ketika persaingan untuk podium mulai terbuka. Raul Fernandez berada di depan dan akhirnya tampil sangat dominan untuk meraih kemenangan. Sementara Jorge Martin dan Marco Bezzecchi menjadi dua pembalap Aprilia yang berada di posisi berikutnya. Di tengah persaingan tersebut, Alex Marquez berhasil masuk ke dalam pertarungan perebutan posisi podium. Alex bahkan sempat berada di posisi ketiga. Ini menjadi momen yang sangat penting, karena kalau Alex mampu mempertahankan posisi tersebut, Gresini Ducati berpeluang membawa pulang podium dari Silverstone. Namun kemudian datang momen yang membuat Alex sangat kecewa. Saat mencoba mempertahankan ritme dan mengejar pembalap di depannya, Alex melakukan kesalahan di tikungan 1. Kesalahan tersebut membuat Alex kehilangan posisi dan harus turun dari persaingan podium. Marco Bezzecchi akhirnya mendapatkan keuntungan dari situasi tersebut. Alex kemudian harus berjuang kembali untuk merebut posisi yang hilang. Menurut keterangan resmi MotoGP, Alex mengaku bahwa dirinya melakukan kesalahan besar dan merasa marah kepada dirinya sendiri. Bagi seorang pembalap yang sedang berada dalam persaingan ketat, kesalahan seperti ini tentu terasa sangat menyakitkan. Apalagi posisi podium sebenarnya sudah berada di depan mata. Alex kemudian berhasil bangkit dan kembali merebut posisi keempat. Dengan hasil tersebut, Alex Marquez menjadi pembalap Ducati terbaik dalam balapan utama Grand Prix Inggris. Namun tentu saja posisi keempat bukan hasil yang sepenuhnya membuat Alex puas, karena dia tahu bahwa podium sebenarnya sangat mungkin didapatkan. Hasil akhir Grand Prix Inggris sendiri menempatkan Raul Fernandez sebagai pemenang. Jorge Martin finish kedua, sementara Marco Bezzecchi melengkapi podium di posisi ketiga. Alex Marquez finish keempat, diikuti Pedro Acosta dan Fabio Di Giannantonio. Jadi, Alex sebenarnya tetap mendapatkan hasil yang cukup kuat. Tetapi dari sudut pandang Alex sendiri, hasil tersebut terasa seperti peluang yang terlewatkan. Terlebih lagi, dia sudah berada dalam posisi yang sangat dekat dengan podium. Kesalahan di tikungan 1 menjadi penentu. Dan justru inilah yang membuat pernyataan Alex menjadi menarik. Dia tidak menyalahkan motor. Dia tidak menyalahkan lawan. Dia juga tidak mencari alasan. Alex justru langsung menunjuk dirinya sendiri sebagai penyebab hilangnya peluang podium. Sikap seperti ini menunjukkan betapa besar ambisi Alex Marquez untuk terus berkembang. Bagi Alex, finish keempat memang memberikan tambahan poin penting. Tetapi, seorang pembalap yang sudah merasakan persaingan di barisan depan tentu menginginkan lebih. Apalagi musim ini Alex terus menunjukkan perkembangan yang sangat positif. Dia semakin sering berada dalam persaingan dengan pembalap papan atas. Dan setiap kesalahan kecil bisa memberikan pelajaran besar untuk balapan berikutnya. Yang menarik, Grand Prix Inggris juga menunjukkan betapa ketatnya persaingan di MotoGP musim ini. Aprilia tampil sangat kuat di Silverstone. Raul Fernandez berhasil memenangkan balapan. Jorge Martin finish kedua.
dan Marco Bezzecchi mengamankan podium ketiga. Sementara Alex Marquez menjadi pembalap Ducati terbaik dengan finish di posisi keempat. Artinya, Alex tidak bisa hanya puas dengan menjadi pembalap Ducati terbaik. Dia harus kembali mengejar podium dan kemenangan. Dan justru rasa kecewa setelah Silverstone bisa menjadi bahan bakar tambahan untuk menghadapi seri berikutnya. Apalagi setelah balapan Inggris, perhatian MotoGP langsung mulai tertuju pada seri berikutnya. Alex tentu akan membawa pengalaman dari Silverstone. Kesalahan di tikungan 1 akan menjadi pelajaran penting, karena dalam MotoGP, perbedaan antara podium dan posisi keempat terkadang hanya ditentukan oleh satu momen, satu pengereman, satu tikungan, atau satu keputusan kecil yang diambil dalam sepersekian detik. Dan itulah yang dialami Alex Marquez di Silverstone. Penutup. Jadi, Alex Marquez memang gagal naik podium di Grand Prix Inggris, namun performanya tetap menunjukkan bahwa dirinya mampu bersaing di barisan depan. Finish keempat menjadi bukti bahwa Alex memiliki kecepatan untuk bertarung dengan para pembalap terbaik. Hanya saja, kali ini satu kesalahan di tikungan 1 membuat peluang podium terlepas. Yang paling menarik adalah sikap Alex setelah balapan. Dia tidak mencari kambing hitam. Dia justru mengakui kesalahannya sendiri dan mengaku marah kepada dirinya sendiri. Sekarang pertanyaannya adalah, apakah Alex Marquez mampu menjadikan kekecewaan di Silverstone sebagai motivasi untuk bangkit pada balapan berikutnya? Kita tunggu jawabannya di seri MotoGP selanjutnya. Jangan lupa subscribe channel Berita Bola dan MotoGP, aktifkan lonceng notifikasi, dan ikuti terus berbagai berita terbaru seputar MotoGP dan dunia sepak bola. Sampai jumpa di berita berikutnya.